Qqaren medden llan tlata n lenbiya di ddunit, Sidi Ɛebbuḍ, Sidi Lɛedda, Sidi Lxuf. D tlata-agi i iḥekmen deg ddunit n bunadem, acḥal d abrid nutni i t-iḥermen ad iddu deg ubrid n Ṛebbi. Amek i iḥekkem fell-aɣ ihi Sidi Ɛebbuḍ? D tidet bunadem, iwakken ara yidir, yessefk-as ad icɣel tikwal s tɛebbuḍt-is. Lameɛna, llan aṭas medden yesɛan taɛebbuḍt i Ṛebbi-nsen, ttxemmimen kan ɣef leḥwayeǧ n ddunit, armi ttun Ṛebbi. D Ṛebbi yeqqaren i warraw-is, ur ttnezmayet ara ɣef tudert-nwen, ɣef wayen ara teččem, wala i lǧetta-nwen acu ara telsem, tudert akter n lqut ay tella, lǧetta akter n llebsa. Meyyzet tigerfiwin ur zerrɛent ur meggrent, ur sɛin la tasraft la lmexzen, lameɛna Ṛebbi yettqewwit-iten. Acḥal teswam kunwi ɣef leḍyur igenni? Tudert n bunadem ur d-itekk ara seg wayla-s ɣas illa di ṭṭaqa. Qelbet amezwaru ddula Ṛebbi, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed. Ṛebbi yessen teḥwaǧem-ten. Imi ur newwi ula d acemma ɣer ddunit, s tidet ur nezmir ara ad nawi acemma deg-s. Ihi ma nesɛa lqut d llebsa, ayagi ad aɣ-yekfu. Wid yebɣan ad rnun ɣlin deg ujerreb d teqract, deg waṭas ccehwat iṭurrun imi ɣerqen medden deg nnger n texsart. Zik, iwakken ara fehmen medden lweqt-nni, Sidna Ɛisa yeḥka-yasen lmital yesɛan diɣen lmeɛna fell-aɣ ass-agi. Tmurt n yiwen urgaz asaɛi terra-d aṭas. Ittxemmim deg yiman-is, "Acu ara xedmeɣ? Ur zmireɣ ara tura ad ččeɣ wayen i d-ifka tmurt-iw. Ɛni ad texṣer imi ur zmireɣ ara ad t-qebleɣ merra? Ataya wayen ara xedmeɣ. Ad sseɣliɣ lmexzen-iw, ad bnuɣ wid imeqqren, ad jemɛeɣ deg-sen tafellaḥt-iw d wayla-w irkul. Dɣa ad iniɣ iman-iw, a tarwiḥt-iw, steɛfu, ečč, sew, zhu, imi tesɛiḍ aṭas n lerẓaq ara iqamen i waṭas iseggasen." Lameɛna Ṛebbi yenna-yas, "Ay amehbul, iḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik, ayen tjemɛeḍ iwumi ara yili?" Akkagni win ijemɛen lerẓaq iman-is ur yesɛi ara deg Ṛebbi. Ittwakteb deg zzman aneggaru, medden ad ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Mačči akka i yella lḥal tura? Medden ur ferrḥen ara kan s lɛic d llebsa i sen-ilaqen, lameɛna bɣan ad rnun, ad uɣalen d iseɛɛayen, armi ccehwa-agi tettuɣal fell-asen tazmert i ten-iɣelben, i ten-yesseɛfen ɣef Ṛebbi, i ten-yesselḥun deg ubrid n texsart. Ur ttaǧǧat ara i Sidi Ɛebbuḍ ad isemɣur iman-is bezzaf. Ila lxuf i win i yettaɣen awal-is, ad s-yeɛreq lɣerḍ-is. Nnbi wis sin d Sidi Lɛedda. Acḥal i iḥemmel bunadem ayen i yennum. Ila lmital i d-iqqaren, win yesɣarayen umɣar am win ineqqcen waman. Annect-agi, ala xaṭer seg waṭas ayagi amɣar-nni itbeɛ ayen i yennum, arma yettuɣal-as d lɛedda ɣef ur yezmir ara ad iṭṭixer. Ila yiwen zik isem-is Cɛul, ilan d rasul n Sidna Ɛisa. Akken yesseḥfaḍ i medden awal Ṛebbi, yiwen wass yenna-yasen, "Teslam ɣef tikli-inu deg ddin, amek neṣḥeɣ swaswa di lɛaddat n lejdud-iw. Qehreɣ wid itebɛen abrid n Sidna Ɛisa armi d lmut. Cuddeɣ irgazen d tilawin, wwiɣ-ten armi d lḥebs." Izux s wannect-agi, ala xaṭer yeḥseb lɛadda n lejdud-is ay d abrid i s-ilaqen. Daymi iqehher wid merra itebɛen abrid ajdid deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yiwen wass, akken i d-ag ubrid, tecɛaceɛ tafat tameqqrant fell-as, armi yeɣli ɣer lqaɛa. Yesla i ṣṣut-is iqqaren, "A Cɛul, acuɣef i tqehreḍ?" Iǧaweb-as, "D acu-k a Sidi?" "Nekkini d Ɛisa-nni tqehreḍ," i s-iǧaweb ṣṣut deg igenni. Dɣa Cɛul yenna-yas, "Acu ara xedmeɣ a Sidi?" Sidna Ɛisa yenna-yas, "Kker fell-ak, ruḥ ɣer Ccam, ad ak-inin acu ara txedmeḍ." Mi d-ikker, yufa iman-is d aderɣal, iqqim 3 yyam ur iswi ur ičči, ittxemmim kan ɣef wayen i s-iḍran. Dɣa Ṛebbi iceggeɛ ɣur-s win innulen allen-is, ɣlin deg-sen am iqecran, dɣa iwala. Iwala mačči kan s wallen-is, lameɛna iwala, ifhem diɣen belli leɛwayed-nni ɣef i yettkel llan am iqecran yeɣlin deg wallen-is. Acḥal d abrid mi ara neǧǧ leɛwayed n medden, tafat n Ṛebbi tettfeǧǧiǧ ulawen-nneɣ, armi nefhem ur nezmir ara ad nettkel ɣef lecɣal ifassen-nneɣ, la ɣef lɛaddat n lejdud-nneɣ i leslak. Lameɛna Ṛebbi yebɣa ad nettkel ɣef ameslak yeddren, win yemmuten ɣef ddnubat n wat ddunit, lameɛna win iɣelben lmut, win yeddren ɣef uyeffus n Ṛebbi ad iceɛfeɛ ɣef wid-is. Ittwakteb ɣur-wet ad ken-iɛerri walbeɛḍ s lfilzufi d uɣlaḍ n wulac, akken lɛada n bunadem, akken lefrayed n ddunit. Ur ttrussut ara laman-nwen deg leɛqel n bunadem, lameɛna ɣef tazmert n Ṛebbi. Ila lmital deg Inǧil ɣef sin irgazen iruḥen ɣer lǧameɛ ad ẓallen, yiwen d amrabeḍ, wayeḍ d amekkas. Amrabeḍ ibda taẓallit-is akkenni: "A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am imdanen nniḍen ilan d iqettafen, d imesbaṭliyen, d arraw leḥram, neɣ am umekkas-agi. Ttuẓumeɣ sin iberdan deg ddurt, ttakeɣ leɛcur, lfayda-w irkul." Amrabeḍ-nni iḥseb s leɛwayed-nni i yetbeɛ yesɛa ul iṣfan, yif imdanen nniḍen. Amekkas ilan d mmi-s leḥram, ibedd mebɛid, isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni. Lameɛna ikkat idmaren-is, iqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi nekkini d amednub." Ittwakteb d amekkas-nni iṣubben s axxam-is, i yettuzeggan axir n wayeḍ. Ddin izmer ad aɣ-iferq nekkni d Ṛebbi, ma yella netbeɛ kan lɛaddat n lejdud. Acḥal i yeshel i bunadem ad itbeɛ ddin d leɛwayed n tmurt, armi ḥesben-t medden d aseɛdi nezzeh, lameɛna ul-is ibɛed ɣef Ṛebbi imi itbeɛ yir ubrid. Ṛebbi ur aɣ-issuter ara ad netbeɛ Sidi Lɛedda, am akken ur ibɣi wara ad netbeɛ Sidi Ɛebbuḍ. Ṛebbi ibɣa ad neɛqel iman-nneɣ zdat-s, imi ulac lxir deg-neɣ ula yiwen. Ibɣa ad neqreb ɣur-s s nndama, ad neṭṭaleb lɛafu. D Caɛul-nni itebɛen zik leɛwayed n lejdud-is i d-innan imeslayen-agi. Awal-agi d ṣṣeḥ. Yuklal ad ittwaqbel s lekmal, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad isellek imednuben, deg lliɣ d amezwaru. Sidi Ɛebbuḍ iseḥfeḍ-aɣ ad nxemmem kan ɣef ccehwat-nneɣ. Sidi Lɛadda iseḥfeḍ-aɣ ad nettkel ɣef wayen iɛeddan. Sidi Lxuf iseḥfeḍ-aɣ belli ulac laman merra di ddunit. Iqqar-aɣ-d ur ttekklet ara ɣef ḥedd. D Sidi Lxuf i iḥermen i bunadem ad iqbel Sidna Ɛisa am umsellek-is. Bunadem i t-iḥessisen ittagad acu ara yinin medden. Ittagad ad ittaxer ɣef wayen i yennum. Ittagad ad ittkel ɣef Sidna Ɛisa s wul-is irkul, iqqar: "Yemken ɣelṭen wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, imi mačči akken i qqaren at tmurt-nneɣ." Lxuf d lḥerǧ n cciṭan ibɣan ad issuxer bunadem deg ubrid n Ṛebbi. Ittwakteb: "Lxuf n bunadem ittuqam taqelɛet fell-as." Lameɛna win itteklen ɣef Sidi Ṛebbi d wayen iketben deg wawal-is, ittili di laman. Ula d Sidna Dawed zik yugad, lameɛna yufa ddwa i t-isseḥlan seg lehlak-agi. Ḥassiset, alaxaṭer d ddwa diɣen i kul yiwen deg-wen ittagaden. Inna Dawed: "Ḥunn fell-i a Ṛebbi, alaxaṭer iḥerz-iyi bezzaf bunadem. S ṭul n wass ittraǧu-iyi, ittɛettib-iyi, s ṭul n wass sfehmen-iyi ixṣimen-iw. Ɛumen wid i yi-ttnaɣen s leqbaḥa. Mecki ugadeɣ, ttekleɣ fell-ak. Di Sidi Ṛebbi ad ḥemdeɣ awal-is. Ttekleɣ ɣef Ṛebbi, ur ttagadeɣ ara." Ḥassiset i wayen i d-inna Sidna Ɛisa i wid i t-itebɛen. Qqareɣ-awen i kunwi ilan d imdukal-iw, ur ttagadet ara wid ineqqen lǧetta, ubeɛd ur zmiren ara ad xedmen ula d acemma. Ad awen-mleɣ anwa ara tugadem. Ugadet win mi ara ineɣ yezmer ad idegger ɣer lǧehnama. Anɛam, qqareɣ-awen, d netta i yessefken ad tugadem. Ɛni ur znuzun ara xemsa ifrax s sin iṣurdiyen, lakin ula yiwen deg-sen ur tt-ittu Ṛebbi. Ula d anẓad n iqerruyen-nwen ttwaḥesben irkul. Ur ttagadet ara, teswam akteṛ n waṭas ifrax. Qqareɣ-awen, win ara iqarren yis zdat medden, Sidna Ɛisa ad iqir yis diɣen zdat lmelaykat n Ṛebbi. Lameɛna win ara t-inekkren zdat imdanen, ad ittunekker zdat lmelaykat n Ṛebbi. Win ikkaten deg mmi-s n bunadem, ad as-ittwaɛfu. Lameɛna win ara ikefren ɣef Ṛṛuḥ Lqudus, ur as-ittwaɛfu ara. Mi ara ken-awin ɣer leǧwameɛ neɣ leḥkam d imeqqranen n ccreɛ, ur ttnezmayet ara amek ara tmenɛem iman-nwen, ula ɣef wayen ara tinim, alaxaṭer Ṛṛuḥ Lqudus ad awen-isseɛlem di ssaɛa-nni ayen ara isefken ad tinim. Acu ara nini ɣef leḥwayeǧ-agi? Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? Deg leḥwayeǧ-agi akk nella d lɣalbin, nerna akkin s wayen i aɣ-iḥemmlen. Imi ɣur-i ttaḥqiq, la lmut, la tudert, la lemlayek, la leḥkumat, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la tizmar, la lɛali, la talqayin, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur yezmir ad aɣ-ifreq d lmaḥiba n Ṛebbi yellan deg Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Anwa d Ssid i iḥekmen fell-awen, a leḥbab? D Sidi Ɛebbuḍ, Sidi Lɛedda neɣ d Sidi Lxuf? Ncallah mačči d yiwen deg-sen i yellan d Ssid-nwen. Sidna Ɛisa yebɣa ad yili d Ssid-nwen. Ma llan wid yuggaden ad qeblen tameddit-agi, ḥessiset i yimeslayen-agi yellan deg wawal Ṛebbi. Ulac lxuf di lmaḥiba, lameɛna lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf. Nukni nḥemmel Ṛebbi, alaxaṭer netta iḥemmel-aɣ d amezwaru. Lmaḥiba Ṛebbi iḍehher ɣur-neɣ mi d-iceggeɛ Mmi-s lwaḥid ɣer ddunit iwakken ad nidir yis. Deg tagi i tella lmaḥiba, mačči imi nḥemmel Ṛebbi, lameɛna imi i aɣ-iḥemmel, iceggeɛ Sidna Ɛisa am timezliwt n lexṣaṣ i ddnubat-nneɣ. Win ur neɛtiq ara Mmi-s, lameɛna i t-iselmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yid-s?